Надо красоту навести. Сказали, чтоб красиво было. Ӵукна ини Анастасия нылпиоссэ садике дася. Ивановъёслэн семьязы кык пиналъёссы будо. Бадӟымезлы 7 арес, Варя туэ школае мыноз, нош пичиезлы Богданлы 3 но ӝыны. Ивановъёслэн семьязы коньдонэн ӝикыт. Анастасия декрет бере гуртаз пуке на. Уксё трос кошке, одӥг тани нылпи, одӥг нылпи вал ке, лякытгес кадь вал, кыкетӥез вордскем бере секытгес луиз ини, соос кыкназы садике ветло, и вань уксё быдтэмъёс тросгес луо, кык поллы тросгес соос луизы. Картэ гинэ ужа, и милям уксёмы уг тырмы. Соин ик луонлык, дыр, вань милям со юрттэтэз но басьтыны. Шумпотӥм, тодӥм, озьы юрттэт сётозы шуыса. Нош юрттэт висъян сярысь пусъемын вал Россия азьмуртлэн посланияз. Со чакламын 3-ысен 7 аресозь нылпиосын уксёлы кулэяськись семьяослы. Котькуд нылпилы быдэн 5000 манет котыр луоз. Коньдон федерал но элькун бюджетъёсысь висъяськоз. Подготовили уже свои проекты нормативно-правовые акты, чтобы очень быстро, как только выйдут все федеральные НПА, мы могли очень быстро назначить нашим гражданам, потому что многие сегодня приходят, волнуются, бегут с заявлениями. Я бы немножко так остановила всех, наверное, не нужно срочно бежать. Министерствоын анай-атайёсты дыртыны уг лэзё, куриськонъёсты пӧсьтолэзьысен гинэ кутыны кутскозы. От заявителя нужно просто заявление. Все остальные справки о доходах из различных систем и из пенсионного фонда Министерство социальной политики будет собирать самостоятельно. То есть от семей, у которых сегодня доход на одного члена семьи меньше прожиточного минимума, это порядка 10 тысяч рублей, нужно заявление по месту района. Озьы ик куриськонъёсты келяны луоз Госуслуги портал но МФЦ пыр. Выль юрттэт 1-тӥ толшорысен кутэмын, озьы бере пӧсьтолэзьысен выплатаос ортчем толэзьёс понна но тыриськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Иворъёс».